In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. You expired, Jesus, but the source of life gushs forth for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fount of life, unfathomable divine mercy, envelope the whole world, and empty yourself out upon us. O blood and water, which gush forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. As we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world, for the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world, for the sake of the sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world, for the sake
divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins, and rose from the world for the sake of the sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world for the sake of the sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world for the sake of the sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world for the sake of the sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world for the sake of the sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world for the sake of the sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world for the sake of the sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world for the sake of the sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world for the sake of the sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world for the sake of the sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins, and rose from the world for the sake of the sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world for the sake of the sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world for the sake of the sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world for the sake of the sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world for the sake
of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, the atonement for our sins and those of the world. For the sake of the sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of the sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of the sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of the sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of the sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of the sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of the sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of the sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of the sorrowful passion,
sake of his horrible passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his horrible passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his horrible passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his horrible passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his horrible passion, have mercy on us and the whole world. Holy God, holy mighty one, holy immortal one, have mercy on us and the whole world. Holy God, holy mighty one, holy immortal one, have mercy on us and the whole world. Holy God, holy mighty one, holy immortal one, have mercy on us and on the whole world. O blood and water, which goes forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Eternal God, in whom mercy is endless and the treasury of compassion inexhaustible, look kindly upon us and increase your mercy in us, that in difficult moments we might not despair nor become despondent, but with great confidence submit ourselves to your holy will, which is love and mercy itself. Jesus, King of mercy, I trust in you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Thus,
Nabinaryo kang apong mga makalulu, talakad tapo at kang tatayeng pamuklat dalit. Amponing anak, amponing Espiritu Santo, Amen. O Jesus, pibata mo yung maragula kasakitan, ban maging yang mayan ng krus ning ketawan, at kami, mirinan keng masampat akabiyayan. O ginong menat buske kami, pepayla sa ulimi, pakirandaman mo sapo ing panalangin mit aklis keka. Ding marawak ame marusake ka, pinakura ka king krus ang timong kriminal. Kinawa kang danum at ding tampalasan, dininan da kang aslam asemutanan at do. Itinamang kalibakandat pamamalkararake ka, yaing minye kaligtasan ke kami. O ginong menat buske kami, pepayla sa ulimi, pakirandaman mo sapo ing panalangin mit aklis keka. Ing Kalbaryo, tikya na kaning alagad mo, kaya beya indong Birhen Maria. Tinangisla, kabangi kami, ang giyang kapatak mo mangulwa, alaking tatangis keka, pawuli da rin kasalanan mi, king kapamilatan ng Birhen Maria, adwan ming patawad mo't pakalulu. O ginong menat buske kami, pepayla sa ulimi, pakirandaman mo sapo ing panalangin mit aklis keka. Mete ka, kay ba't da rin nga mano mong iba, karinggamat mo, ipanibalaking kanakong espiritu, megabak yung tabing ning templo, meralundom yung yato, miyat danan lang takot ding may marusak ka, dapat king kamatayan mo gino,
Dininan mo keng bayong biye at sikanan, ban makatuki kaming mitmong katapatan keka, at mirinan kaming dake, king pamandalakad mong pasibayo, ibat karing mete. O Ginong menat buske kami, pepayla sa ulimi, pakirandaman mo sapo, ing panalangin mit aklis keka. Dapat kapaglarinan siklod tapo. Uli daring kasalanan na depatan ko, Pakalulo Gino, pakalulo. uli ning kasalanan ding pengari ko, kapatad at kakaluguran. Pakalulo Gino, pakalulo. Uli ning kasalanan ning mabilo gayato, Pakalulo Gino, pakalulo. uli ning ketasan loob at kesyasan ding pusumi. Pakalulo Gino, pakalulo. Uli ning kamwa at pali buntok, Pakalulo Gino, pakalulo. uli ning kapalmuran. Kapakalulo Gino, pakalulo. Uli ning epamangiling at kayalan galang, Karingaldo Domingo at fiesta. Pakalulo Gino, pakalulo. Uli ning kapanakawan ang pangdapat matulid. Pakalulo Gino, pakalulo. Uli ning kanawangan at eskandalo. Pakalulo Gino, pakalulo. Uli ring makapangilabot a kasalanan, alalabag king katuliran, king biering kontraseptiba ating aborsyon. Pakalulo Gino, pakalulo. Uli ning abuso at kapanyiran, agagawan ding tao king yato at king kalikasan. Pakalulo Gino, pakalulo. Uli daring kapatadming mga salanta, karing kalamidad. Pakalulo Gino, pakalulo. Uli ning pamangamit at pamanulak, karing marawa kabisyo, lalo na king droga. Pakalulo Gino, pakalulo. Uli ning pamandakurak, king dangalan daring tao, kapamila taning prostitusyon, at pamanabuso karing anak. Pakalulo Gino, pakalulo. Uli ning pamanabuso at kayalan masabal, karing kapatadming katutubong Pilipino. Pakalulo Gino, pakalulo. Uli ning gyera at terorismo, kilub at luwal ning bansami. Pakalulo Gino, pakalulo. Uli ning pamanyapat kasalanan at pamakundangan king parang tao. Pakalulo Gino, pakalulo. Uli ning pamanyalangsang king Santa Iglesia. Pakalulo Gino, pakalulo. Uli ning pamanupad king pamagayuno at abstinensya. Pakalulo Gino, pakalulo. Uli ning dewakan na manyira king biedaring talasawa. Pakalulo Gino, pakalulo. Uli ning kayalan masabal ding pengari. Pakalulo Gino, pakalulo. Uli ning era pamaminto ding anak. Pakalulo Gino, pakalulo. Uli ning pamanyalangsang king Santo Papa. Pakalulo Gino, pakalulo. Uli ning kalapastanganan ang mararapat laban karing obispo, pari, relihiyoso, at madre ang makadaon kin Diyos. Pakalulo Gino, pakalulo. Uli ning kapalmuran ang mararapat karing kekang larawan. Pakalulo Gino, pakalulo. Uli ning kayalang galang karing pisamban. Pakalulo Gino, pakalulo. Uli daring abuso at marok apamangamit karing sakramento. Pakalulo Gino, pakalulo. Uli ning dewakan ding kasulatan ang malmura king Diyos. Pakalulo Gino, pakalulo. Uli ring kapatadming Kristiyano karing alibang sekta at kasalpantayanan, akinawani king indong Santa Iglesia Katolika. Pakalulo Gino, pakalulo. Uli ring Kristiyano aurong sulong alob. Pakalulo Gino, pakalulo. Uli ring makasalanan na misasakwil king grasya. Pakalulo Gino, pakalulo. Uli ring pakakalulong maghingalo. Pakalulo Gino, pakalulo. Uli daring sablang magkakasakit akaladwa king purgatorio. Pakalulo Gino, pakalulo. Uli ring sablang daralan kasakitan. Pakalulo Gino, pakalulo. Esa mikawang kako kapilan man, ingaslag ding salawayan mong puso. Ninumopin, anang kukutang San Pablo, ingating upayang ikawani na kami king kekang lugod o Kristo, ing kaligaligan, ing kasakitan, ing pangalupig, ing danop, ing kalubasan, ing panganib, o ing kamatayan. Daptan mo sapo ing panamdamana, ing makaluko ng api, ning malasinta, at king pamangilala na king kaya lang ng pasalamat, ampong king
kapanyalang sang adaraptana. Malasoya sa king sindak, tumangis siya sa sumisi, at magkapilit magbayo, at meya king sintamo, yanasa. Kasya mayaldon ng kaya katamong nobenary. Pamigunam. Ing magsalbat ay indong Birhen Maria ating pamaylasan ng Ginoo. Pamamasang ibat king Ebanghelyo agpang kang San Juan. King lele ning krus at lupa katalakad ding imana at ding kapatad ng babaeng imana. Imariyang asawan ng Cleopas, ampong imariyang tubo Magdala. Inyang i Jesus, ikit ne imariyang imana, at ingalagad, apakamalana, pakatalakad la ka rin, nganak kang imana. Babaye, oyan ing anak mo, at king alagad na, oyan ing imamo. Manibat king oras sa ito, inampune ning alagad king pibale-balena. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Makanano na kang kaluguran ning kekang ima. Makanano meng kaluguran ing kekang ima. Adwan ta king kekatamong indong Birhen Maria, ing panwanana laring kekatamong ima. Anak ng Maria, ginuming makapako king krus, sa sambanda ka, pauli ning lugod mo kaya kami. Kabang makapako ka king krus, at makapalibot ka ring tawong mipno king karalduman ning kasalanan, sinlag ing pamikalugod yung minda. Ikayo nga dwa, ing magsalbat mong indu. Indumiya naman, uling binyeme kaya kami, at anak na kemo naman, uling binyemo kami kaya. Kambena, ala na kem pitakutan na nupaman, kabang atyo kami lalam ning manto, ning kayang makahindong lugod. O Mariang indumi, tapat ayali pa ning Ginoo, gawan mo kaming matapat, kang Kristong ginumi. Ikpami at banwa, misamba niyang lagyo mo, datang kaya kami ang kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tisulip, antibanwa. Ing kakanan mi king Aldo, ibihan mo kaya kami king Aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi keka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya pay Saul king tukso. Nunay kabas mo kami king Marok. Amen. Bapa Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at yukya ka. Nuwang kakaring sablang babayi, nuwan niya pa naman ng bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, at king anak, at king Espiritu Santo, Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilanman, manggaman king alananga. Amen. panalangin. Si Claude Tamo po. Apong mama kalolo, kaniting tauling aldon, ingke kaming pamaglubina, tatangalan miya im pigugunaman, ing lugod na ningkeyang pakamalan ay indong Birhen Maria, matapat siyang mantabe keka bana ning biyen mo at manggana king pamaylasa mo't kamatayan king krus. Yaying kaya kaming uliran ning meto nga matapat atalatuki mo. Lele ning krus, makatalakadyang migugunam, king kaligtasan na gewa mong ganap, king pamidawon mo, king biye mo para king meto yato. Bistamang lungkot at payit, ing kayang penamdaman. Adwan mi kaya ka, ing ituro mo kami sanang Mariang Indomi bang apusan miya, misisinop king sablang bage karimpuso mi, at matapat migugunam king gewa mong kaligtasan para kaya kami. Metupad ing
inginula ng propeta Simeon, inyang midaon niya king templo, king mitaglusan niya, ing kayang puso, king lungkot, akasing taram na ning metong asundang, gawa na kesang kalupa mong mamo at mapagkumbaba. Ituro na kesa, nung makanano kaming sukat manalangin, at maging makasadyang sabyan ding amanong inapsena, ani kong alipaning Ginu, malyari sa kabud kanako, antimo, inggigkas mong amano. Santa Maria, matapatay alipaning Ginu, uliran din sablang Kristiyano, ipanalangin mo kami. Amen. Amen. Panalangin kang apong mamakalulo. Lalapit ko keka, o apong mamakalulo. Kambening beyata ning kaladwa ko. Kambering lingas-ngas at pigagap ko. Kambering kapagsubukan ay harapan ko. Kambering bagay liligalig king puso at kaisipan ko. Kambe daring pamangailangan daring taong kaluguran ko. Kambering pakamalat, pamikasalat kainan ko. Kambening mabule kong kasalpantayanan. Kambening matbud kong kapanaligan. Kambening dimot kong lugod. Lalapit ko keka, nung makananong lepita na ka, nitang babaeng kayayagasan daya, ban kalupa na, at tagkilke agyanging laylaya namo ning imalan mo, at kumayap ko. Lalapit ko keka, nung makananong lepita na ka, nitang taong makiketong, ban tagkilan mo kut pakayapan, ban linisan mo ko kaladwat katawan, bandinan mo kong bayong biye at parasan. Lalapit ko la naman keka ring pakamalan ko king biye, kalupa daretang taong memitbit ketang paralitiko, at memusbus king bubungan ban ikuldas de, at ilapit keka itang kakaluguran dang ating kapansanan. Ako man po Ginu, buri ko sang ilapit keka, ding kaluguran ko king biye, ban ila naman, damdaman doring amano mong makapasno, at baning upayaning kalam mo, munye bayong sikanan, karingtud dang mangalgal, at may bugdang masiralob. Ban en nalamitakid pa si bayo, o malili, king paglakad da. Lalapit ko keka, o apong mamakalolo, nung makanano na kang lepitan, itang babaeng kananeya, ameg makalunos, alangalang king masakit ay anak na, at menalig king degulaning puso mo, ning lunos mo, at masabal karing alang akarapat. Kalupa na, lalapit kong nganting asong manenaya, king pamangan ang mababalag king lamesa ning kayang amo. Lalapit ko keka, kalupa na nitang babaeng mi kasala, aw meda ng basibasan, detang taong mapanusga. Uling balo kong mapaglunos ka, at ika mong bukod makapangat mo, king sablang kakulangan ko. Ika mong bukod, ing makapanakap, king kamarinayan ko. Ika mong bukod, ing makapibangon ka na ako, iba't king pangalugmok ko. Lalapit ko keka kalupa ng San Pedro, inyang pepakit kakeya, at may bugyang lumbog king dinena, inyang igkat mengmengan, at mipasyag pasibayo king lugod na, sumangid ning gewa ng pamaglingad keka. Lalapit ko keka, antimuretang alagad king Emmaus, ban kalupada, akaya bera kaking paglakad ko, at alastas kuing sablang mga palyari king biyeko, at banking kapamilatan ding banal mong amano, ing puso kong dirimla at daralumdum, mikapaliya at miyaslagan sala, at banakilala da ka, potang kasulod ako, at mirinan kong sikanan lob marap pasibayo, kareng bagay tatakasan ko. Susuko ko keka, o apang mamakalolo, ing sablang kanako, uling ika mang bukod ing Ginu ko at Diyos ning biyeko, ikang mabibiye at mag-ari kambening iba at ning Espiritu Santo, manggaman king alananga. Amen. Paganaka, lukluk tamo po. Ing larawan ng apong mamakalulo,
yapining larawan ng Jesus sa makaburol, in Santo Inchero. Ing makaburol ay Jesus, natiling mete, nune sinubliyang mebye. In panalangin tamo, sana mapupupos king pangamate ng Jesus, nune miras king pamalalakad ng pasibayo, iba't karing mete, in pamanyubli ng mebye. Ing lungkot ning tao, sa miraras king pamagmalun, nune kalupa ng Mariang Induna at Maria Magdalena at ding apostol, mapupos king tula, ulining pamanyubling mebye. Imbyening tao, mapupos king kamatayan, nune painturuya king ligaya banwa. Makirake king pamanyubli ng mebye ning ginutamo. Ngarang sinabi ring anghel, bakit paintunan niye busal daring mete ing mabye? Alayo keti, sinubli neng mebye. Ing lagi ni Iba, ang po ning anak, ang po ning Espiritu Santo. Amen.
Good afternoon, brothers and sisters. Yabe tala king misang iti, ding makatuking kayadwanan. Kapasalamatan dari Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Ina Dominque Beltran, Our Lady of Fatima family, Rosario Crusaders, Imelda Jamizolamin and family, Senaida Cordero and family, Andang Bagang and family, Rosana Santiago, Carlos and Fateño and family, Tanueco and Enriquez family, Severino David and family, Edith Ico and family. Birthday blessing of Doris and Edwin Bacamante, Adelisa, Austria. Para aking kapagnasan dari Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Eswen and Connie Malig and family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumamlo and family, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Lovely Canlas, Ruben and Trixie Henson and family, Yoli Pineda, Annalisa Miranda and family, Mr. and Mrs. Angelito David, Annabel Pamintuan and family, Ocelito Esteban and family, Mr. Jester and Mrs. Roslyn Joy Manlake, Ronnie Benuya Malit family, Joseph and Wendy Garcia and family, Alicia Garcia, MJR Enterprises, GKM Dialysis, Abigail Santos, Christine Marie Mercado, Leo and June Ferlas, Bo and Ruby Mercado, Cruz family, Nico Del Mundo and family, Villarosa family, Maria Loretta Sochanco, Mylene family, Mary Ann Lobo and family, Kakap family, Lingad family, Nicole Dane David, Dinian Anika Navarro, Christine Luis Navarro, Hijos Noel Lumbang, Beth Maglalang, Lucas Pablo, Ron Sandra, Nicole Nika, Rowena and Mark Nano, Suji and Raquel Endo, Rogie Enriquez, Charity Budog and family, Raymond Arcilla, Elaine Katakutan and family, Erwin Katakutan and family, Edith and Yuto Yoshida, Alice Eugenio and family, Vicky Aguilar and family, May Sunido and family, Corazon Cuellar and family, Milo Malonzo and family, Delia Jimenez and family, Corazon and Casey Timbresa, Francisco and Modesta Granda, children and family, May Ocampo and family, Sunday and Let Basilio and family. Para king malagwang kapaldanan dari Edith Mercado, Mary Ann Nelmida, Mirna Alvarez, Julieta Mercado, Joy Paraz, Maricel Manalang. Pangaditala ding Kaladwada di Rosendo de las Alas, Ruel de las Alas, Gregoria Hernandez, Father Eric Santos, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sani Pinca, Justa de las Alas, Vicky Manalili, Sister Amelia Sarmiento O.P., Diosdado and Clara Tanueco, Regina de Caico, Julian de Caico Jr., Edmond and Rebecca Tanueco, Constancio Escolastica, Jesus Rogelio Ernesto Pedro, Abel Tanueco, Efren Enriquez, Romeo Caringal, Gerardo Mangeliman, Rupo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Gueco,
Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Cecil Tubiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Bong Dungka, Romel Nava, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Abendaño, Amanda Saguban, Roger Capati, Aurelia Bantug, Marieta Abendaño, Vincent Benavista, Amando Garcia Sr., Rosario Garcia, Manuel Irene and Michael Sochanco, Luz Cabautan, Rosita Tiglao, Catalina de Guzman, Renz Martin Castro, Enrique de Guzman, Venusto Caridad, Hepolito, Rolando Santiago, Regina Mendoza, Marcos Acosta, Sister Sauro, Brendo Chiho, Ozalito Medina. Pangaditala ding sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan, king pakalulu ning Ginoo. Ing magbisatamoy Reverend Father Mario Sol Gabriel.
sa lalapit yung among makalulong pag-umpisan tayo sa dating sa pinagiging pa ng anak at ng Espiritu Santo, Amen. ng Ginoo manatili kay kayo, At kaya ka, Antimori, maya pabengi po, maya pabengi po among. at ne pong kasanting ang ebanghelyo tamong ini, pero nung may pakintin dyan, medyo makaguluya buntok. Kulinganan ng ginuta mo, eko tinatangketi ban biyekeng kapayapan. At tintang po bang kanita, milablab ne ingyato. Bala mo, kontradiktorya po ne po. Pero pag-aralan tamo na nung buri ng sabi ng ginuta mo, antimong lugod na kay katamoting kayang pakalulu. Bata mong lubos, makapanalangin nga ni, si siyan tala rin kaya katamong kasalanan. Ikang makarapat king sablang malyari ming adwan at isipan, Ginoo pakalulu. Gino pakalulu. Ikang magumpisa at mitatalakad king bayong lelangan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang pasikan king biyeming spiritual, Ginoo pakalulu. Ing Diyos, mayupayang tutu pakalulwa nakatamo at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala nakatasana king biye alanganga. Amen.
mibangon mo king kekang anak, ing kamatayan beit na ing bayong biye. King pamaylasang pibatana mibalik king kapanayan king yatong menabu king kamatayan. Bustan mong kapilan man en ke asilo ning kasalanan karing pangako na king kukupas sa ligaya. Papanatilyan mo keng makayagom keka ban mi pabanalan ning tulami at mamungang biyeing lugod mi. Itiaduan mi king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, mabibiye at magari kambemo at ning Espiritu Santo, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao, Efeso. Ula na ni iting sangkan, sisiklod ko arapan na ning igpa, apan ibata na ning lagyong igpa, king balang pamilya, king banwa at yato. Ipanalangin ko kayo, agpang king maragul ng kalam, king pasik na nga na ing biyayong espiritual, king kapamilatanan ning kayang espiritu. Manok na nga niya Kristo, karing ke kayong puso, king kapamilatanan ning ke kayong pamanalig kaya, ban king pamagyamot siyo, at manalumpakan king matibelugod, malyari ang ayantinjan. Kambera ding pinili na ning Diyos, nung no antidegulan ang lugod ng Kristo. At akilalayo sana ang lugod, na ayabot ipamasala ning kaisipan. Ban mikatmuan kayong lubos king sablang ganap king Diyos. King Diyos ang makarapat may git king sablang melyaring adwantamo o isipan, king kapamilitanan ning kayang kayupayan ang magobra kay katamo, kaya yang miyabye sa kapurian king kapamilitanan ning Iglesia at king kapamilitanan ng Kristo Jesus, king sablang panahon at king kapilan paman. Amen. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ingyatu mitmuya king kaya pa ning Ginoo. Ingyatu mitmuya king kayapan ning Ginoo. Ikong sablang matulid a pamibiyebye. King Ginoo, tumula kayo. Ikayong makipusong dalise. Kapurian, sukat yung ibiye. Kambening lira, Ginoo, kay kayo yang purian. Kambering gitara, panigtigan ye. Ingyatu mitmuya king kayapan ning Ginoo. Uling ing amano na ning Ginoo, mitmong katapatan, at apanaligan sa blanang depatan. Kaluguran na ing hustisya at ing katapatan. Yato, kaya yung kakatmuan, king kayang pakamal. Ingyatu mitmuya king kayapan ning Ginoo. Dapot ding sariling balak ning Diyos, manatili kabang-kaba. Kapag nasan na kapilan man, ela matda. Maligaya yaing bansa, nung ing Diyos yaing ginuna. Maligaya yaing balen, a pinili na. Ing Ginoo mitmuya king kayapan ning Ginoo. Dapot ing Ginoo, ingatan nala, retang makitakot at gagalang keya, at sablang manalig king lugod na. Iligtas nala king kamatayan, king panaw na ning danup, pagkaluban na lang pamangan. Ingyatu mitmuya king kayapan ning Ginoo. Parangalan taya ing mayap a balita. Katutuan o Ginoo, ing amano mo, papagbanalan mo keking katutuan. Alleluia, alleluia.
kay kayo, at keka antimorin. pamamasa king maya pabalita at pangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Jesus nga na karing kayang alagad, di natangkuban pakalukwan ke ing yato, at sana milalablab ne. Atin pang meto nga binyag asukat kong tanggapan at eko mipaindatun hanggang matupad iti. Po tagalang isipan nyo king dinatang kong magdalang kapayapan ketiking yato, sasabyan ko kay kayo kapayapan nune pami sagsagan. Manibat ngeni ding 5 katao king pibale-bale misasalangsangan la at lu laban karing adwa laban karing atlu. Milaban-laban na ring tata at ding anak dang lalaki, ring ima at ding anak dang babae, at ang timurin ding katwangan na babae at ding manuyang dang babae. Kapatading maya pabalita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pa bengi pong pasibayo. Buri kaya pong kuwanan na pamikatago nini na i-greet tayo po Father Rafi. Birthday na po ngeni. Happy birthday, among. Ing makalungkot mo po, nanapuasa likuting edad na 75 ne. At kami pong Paris, tong miras na kang 75, yapi na po ing mandatory retirement. Nya tanggap niya pong pension kanyan. Kaya beke po, sabi kaya po nandin nga ako, uli pong napon kanuing megmisa yamong ching, maputi yan naman na buwak. At kaya nga't bangin maputi na kami naman buwak pareho. Ako po kaya beke pong mag-retire, agyang ko pa 75, mig-off ko pong optional retirement. Nyapin po pala, pareho na kayo pong alang destino kanini kayong tutuki. Anyway, sabi kaya mo po yung maputing buwak. Nya pong nakakayong maputing buwak, nanoy itang kantang hatatandaanan nyo kayong maputing buwak. Itang kang Sharon ne po, kahit maputi na ang buhok mo. Kune po kanta, kasi siya bagyong Christine, ne po tala magbandaya paketi. Pero lalong kaya po yung lyrics na ning kanta ng Sharon nga na, kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya akong hagkan at yakapin hanggang sa pagtanda natin? Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y kaya mong ibigin kung maputi na ang buhok ko. Sabi kaya mo po iti kasi ing maputing buwak, synonymous siya po keng aminan tana, matwa. Ne? At istong matwa na yung pisasabyan, metong ing takot dareng tutwa. Nyapin po deng aliwa, po tangkotnan mula. Nano na kang edad? T1, T5, T3, nga ra. Resabyan. Kasipin, eta bisang tutwa. Ing pakiba deng aliwa, damo lagyamu ing tutwa. Pero po, let's face it, aminan tana. Potang matwano pureng miyasawa, neng kai, metong langal do masaya, anam langal do mi papate. Ne? Uli na ning magkulangan ta na pasensya king metong at metong, magkulangan ta na pa magunawat, pa magintindi, neng kai po itang ketwan yang mimiral. At kaya benapaning ketwan, yapin niya po yung amanwan tamong milalako silbi. Metong niya po kareng fears o takot dareng matway ni. Itang feeling na balamo ala na kang silbi. Lalong-lalo na po nung mag-retire na ka at ala na kang kapanintunan. Nang malilyari kang pamilya mo,
Neng kay po, deng aliwang pamilya, tamo eda katapapansinan. At ulingin na ka makapagobra, ika na ing sisesendangeni. O ito po yung fear tamo. At balo nyo po, agyang atin tamong senior card. Ing problema tamo po, tatalan me pini senior card mo, tukida ka keng nangaus da kanita, retang buffet. Ne po, anong kaburing mo munta rin mikidad keng buffet? Sabihan da, 50% tamo mo bayaran. O ginuko 75%, kaya tampamangan mo nga napangan eh. Muna masya, sala na kangipan. Ne? Kadwa, muna digest. Lugi ka. Na ikit kaya po itang meto nga ating kaming pintalan na buffet. Laki nung kasigasig de nga be kumpari. Uling makapangalang dakal. Kami po malungkot kami. Kasi titak na kaya pangan eh. Lugi ka. Sa bagay po nga, harapin ka no, deng mga tuwa, ilareng dakal pibandyan. Nya ito, ngalapin ken Tagalog, marami silang mamahaling bato. Nanula ring mamahaling bato, atin la pong kidney stone, atin lang bato sa abdo. Ne? No sa nga pisalita la po rin eh, may kwalta tamo. Ne? Our common notion, pag matanda ka na, wala ka ng silbi. And we have seen that, and we have experienced that. Nung alwake, kayo mismo may kakaranasan kaniti, payaring kakilala, shipping yung bale, kamag-anak, akakit tamoy ni. O lalo na po, potang malapit na kang mate. Lalo na kang alang silbi. At tatandaan ko po, miglan niya ako misan, anyang dako rin kanakong parishioners, maglan niya kaming makanyan, o dasnan ko po rin, anak na ning nung nukari ko maglan niya, magtongits laki talwal. Antay mayo nga. Laman po tinuknang. Suya po kitang kiluba mo nga, tuloy-tuloy. O rin nga niyang kabuklat ni King Pasbol, babawang matsura, migdi na cheng matwa. O dugo dening kayabe ko, apostolado la, among makarine po kita ko, palinisan minya mo nga ra. Lininis de po. Ilang megkain, inimure, dari nandeng alcohol, mebang lumbagya. Linanyake. Inyang lumwal na kami, totongits la pa mo rin. Anya pong mateneng matwa, akong magmisa, Hima ko, ba't likuan mo kami? Makanano kaya kanyan. May bug ko pong managkas. O tanyang mabiyayay mayo. Masikaswan rin na nyake. Ngening meteya, papakit siya kareng tao. Tinyang ulagay mayo. Wala na yung silbi eh. Potang mateneng tao, wala na yung silbi. Perwisyo ya pa neng kay potang mateyang tao. Bakit? Kamal po yung palibing ngeni. Agyang pasilab me, malpa mo rin. Nya dengalyo po, nung pwede ang balot niyan dasi. O ito po yung maliyari king bieta mo ngeni. Mamamate na ka mo, mete na ka, perwisyo ka pa. Alang silbi. Naning pupuntiryan ko, ba't nandin kaya pa sasabihin nga lang silbi ngeni? Kabaligtaran niya kang apong mapamakalulu. Awsan niya po nga pa mamakalulu, nanuya kay English ini. The dead Christ. Let's face it. Potang munta ko kitang gulot at lumapit kayo. Naning posisyon na nga po, makakera. Mete. Pero kabaligtaran, agyang metene, panamdaman tamo pa yung pali. Ita mo po ang puntalan tala ring pamilya tang mete at lapitan tala na ano sasabihan tamo. Bala mo matudtudya mo ne. Nga tamo. Buring sabihan mete ne. We want to see him or her living mabye. Pero mete ne. Inyapin po ang munta ka kareng mete. Akit mo karetang pipirman tamo. The remains of makasulat itang the body of
Kasi ala na. Nanong akwata mo keng mete, potang muntata mo, simple mo, butol pakwan. Kape. Nung medyo kaya tinya sa imado, kaya netang nanularetang malambot. Yeah? Dengalwa niya, makipaglame-lamba, la makalibreng kape. Uli da pa'y tangaliwang 3-in-1. Alang silbi, pangamete na ka. But with Christ, it is different. Eya pa man po mamamatay Kristo, pero sande pa mo, pinakure pa king krus, maasabi tamong alaneng silbi, pero kabang makapakuya king krus, nano'y sasabyan ng Kristo. The first word of Jesus Christ on the cross, ipapatawaran mula uling edabalo yung gagawan da. Ala na yung silbi, makapako na yung krus. Makasadyaya pong mamatawad. Nano yung kadwa ng amano king krus. Anyang may nyadyang tawad ing mapanako. Ginopo tasang miras kaking kayarian mo, ganakan mo ko. Nang pekibat ng Kristo, eda kaganakan. Potang miras ko king kayarian, kaya bera ka. Makapakune alaneng silbi mo mamatene. Ot agyang anyang metene, lalo yang mi kasilbi. Nyapin po ngayon ni kaluguran kong kapatad, at yuta mo ngayon ni Keti, ing parang alanta mo, ing mete Kristo. Ironic. Ironic. But then, ing pangamate ng Kristo, yang magdalang kaligtasan, lalong-lalo na king pangasubli ng mebye. Nyapin po po ang lalapit ko kang apo at talanye, at manalangin tamo kaya, nanong panamdaman tamo, alway tang pakiramdam siping may mete, nunay tang pakiramdam bala mo, ating mikakaluko, ating pali, ating api, king kaya kang pilubluban, uling ating kang lalapit kayo, at ikayo po, testigo kayo ikong deboto keti. Testigo kayo kayong pamamye ng pakalulo ning ginutang Yesu Kristo. Potang lalapit tamo, timlayng panamdaman tamo, nunayng api ning kayang lugod. Nyapin po kayong ebanghelyo tamo na nung sinabi ng eni, dintang ko, eban magdalang kapayapan, nunebang kanita, ingyato milablabya. I came to bring fire. Api, pali. Baloy po, potang ala kong kagawan din kay manalbe ako keng YouTube. Albeng ko pureng magluto. Kalupa na nga mong rapi, potang pagluto na kami ikaming pari. Metong po'y nga papansinan ko, potang pakiramdamang koreng, chef, deng magluto. Pota pong eksplikadeng lulutura. At di kayo magluto king bale. Potang sabyanan nyo lareng anak yu o dengabe yung magluto. May pakala kasing api. Medium fire, slow fire. Dapat malakas. Uling nung bugnusan may api, potang magluto ka, nang malyari kang luluto mo, manyaman. Labay nyo po rin mga nyaman na pamangan. Litsyon. May nakit na ko pong litsyon linuto dang 30 minutes. Halina. Malambat. Lawen nyo ing manyaman tamong pamangan. Malambat ba yung miluto? Uling ing api. Nganapin kakalukong sobra-sobra. Ulin pong ing api, kailangan itang mamyeyang sapat. Kasi po potang sobra-sobra ing api, manyiraya, manyilabya. Akakitsyo na mo, potang masisilabing bale, masisilabing lugar. Nya, kailangan po kaluguran kong kapatad, ing api, itang pali, panamdaman me, eka matatampus, eka magigisan, nune, panamdaman me, ing pali, king kekang pilubluban. Siguro po bayo tamiras kang Kristo, bilang ganapin, apong mapamakalulu, yun po apansinan ninyo. Ting kayo naman debosyon.
na eyo papansinan masyado pero gagawan tayo. Istong First Friday. Nano po yung devotion tamo kayong First Friday? Sagradong puso ng Jesus. Eko pumangutang kayong sagrado ng pusong Jesus. O ba't makalwalya? May nakin ako pong puso at yukene? Ala! Kaya lang ang kilub ng puso tamo? 2 weeks ago po may angioplastiko. Anyang pepa de po itang tubo, kaya ka na akong puso, lalong kaya po itang monitor makanya. Sabi na po kasi ng doktor, patudturan da kaya mo nga na, kaya yatang nervous ko, ako may patudtud. Albeng kaya po itang monitor, o yan namong lulub na kaya puso mo yung tubo, akakit kaya po, ne po. Kay, kanyang kilub eh. Pero in debosyon kang sagradong puso, no ka rin yung puso ng Jesus. Kanya libutad. Nano'y makapadurot kayong puso ng Jesus, muna itang koronang suksok at kadwa nano. Api, kasi kailangan mong panamdaman ing pali na ning meto nga Kristiyano. Anya, nung magdebosyon ka, may panamdaman ning pali, may panamdaman itang lugod ng Kristo, magpakitang tao kamo. Magmayabang kamo. Dapat itang kababanlub, panamdaman mo yung pali ng Kristo, kayong pilubluban mo, lalong-lalo na po tang alana kang balong pulayan. Po tang alana kang balong puntalan. Po tang magkasakit na ka. Ginuko, palablaban me, ing kana kung puso, king kekang lugod. O ningali po kasi po tang magdebosyon tamo, agad mong sasangsing deng problema mo. Agad meng sa sing-singing asawa mo, ing anak mo, ding pera o nung nano, paramdaman mo pa itangapi na. Paboren mong silaba na kapamo. Paboren mong kaulan na kapaning pali na. Bang kanita po tang may kaulan ka kayong pali na, kanita mo panamdaman na ika mi biyayang ka kayong kayang pakalulo. Katambing-tambing manyag. Balo na naman ng Diyos, yung kailangan tamo. Yung importante, tanggapan may pa itang lugod na. Ag nakakpo niyang malati ko po, tapong malati, anyang manyad kong pera kang mako. Ako naman pupuntalan ni makong, madi ng pera. Mentong yan po pakibat ni mako, pa sinabi kong madi ng pera. Patugot ka. Yan pakibat ng mako ito. Baliw po yung gawang ko po tang manyad kong pera. Mandilo ko pa. Munta ko po kitang tukador na. Kuwanan ko itang kananggana. Kaya ba't? Kanya nang kayong katawang ko. Akit kitang polvo. Kanya nang kayong katawang ko. Kaya ba't lumapit na ako kang mako? Ma, kabang lukon eh. Ay, nganak ko. Ngana, kabang luna. Ay, bayo yan dilo. Pangawala na ako. Champera. Nanggawa ng ma. Magyangya na buri. Eh, malyari nga nakadinan. Maglambing ka pa kang Kristo. Katambing-tambing di diretso kaya tanggulot. Diyos ko, apo ko. Kasi po, tangala na ka mang problema, nakamamumunti. Po, tangala kang problema, tiyo ka kang shopping mall, at tiyo ka nung nokarin, tiyo ka SM. O, dahil nga liwang lalaki, liwa yung Kristo yung pupunta lang do. Kaya tang Kristo, kaya tang banda ka rin. That's why, yung sikreto pong pamaglapit kang Kristo, palablaban niya pa yung puso tamo. Kadwa na po niti, potang palablaban yung puso tamo, maski ninong akayarap mong sasalungat kayong kasalpantayanan, matatag ka. Uling balo mo, nakapepaboren ng Diyos. Eko po balo nung kakabana ako, pero titak na mo pong panahon na po. Bangat na po mayari na ako. Ating ko pong metong, ating kepong tagunan na metong seminar kanini, o nang itamo keng Zoom, ing lagyo na po ni magsalita kay kami, Scott Hahn. Scott Hahn po metong yung Amerikano, dati yung Katoliko. Dati yung pong Protestant. O neng anya pong may nataga niyang Bible School, St. Paul Bible School. At kay bat, anyang apansina na, ing makatud keng kasalpantayanan ing Katoliko, may konverti ang Katoliko.
Did sula po mi divorce mi asawa? Ela mi kasundo. Kasi po, pastorya iskathan. Ing asawa na pastorya. May katoliko iskathan. Ing asawa na, tinuki. Bala na mi kawanila. Meko debosyon kang sagradong puso ng Jesus. Eventually po, may katoliko yan naman ng babae. At kay bat, alwa pa ita, peglele do ren karelang linele dala deng pamilyada, dano pakisab, de pakisabyan iskatan ng po yung asawa na. Lalapit kaya. May nganapin po kitang kayang libro, may ostracize ko. Linele da ko, inechepuera da ko rin pamilya ko. Uneng may natili kong matatag king Diyos nga na. Anya pong 2021, nung magkamali May, itang anak ng Skathan, migpari pa. Uli na ning debosyon da, agyampang dakalang kinontra, agyampang dakalang sinabing, laban karela, meging matatagla. Anyapin po itang sinabi na ning Ebanghelyo tamo. Pikawan niya nakatamo. Nengkay po ating, nengkay kailian da katamo na nanutakit iking nga po. O kaya nanano ka keng pisamban, simba-simba ka pa mo, banal-banal ka pa mo. Pabore niya po reta. Uling in the first place, sa liwan naman, ikaw yung po yung tao. It is between you and God. Ala ko ang dapat pakibatan keng tao, ba't sisimba kayo, ba't mangad di kayo, ba't mumunta ko nga po. Makibat tamo mo po keng Diyos. Tandaanan nyo ito. Agyang kailyanda kayo. Agyang nano pang sabihin na, kayo sa mamerwisyong tao. Ya pong pakatandaan ng tamo. Karinya po manatiling debosyon. Kayo po magdebosyon, uling ating pari, ting obispo, ating nano magdebosyon kayo, kay nga pong Ginoo. Tandaanan nyo ito. So, simple mo po yung kanakong sasabihan nga ni, balikan ko na po yung kaya gana-gana, pang kanita, akit tayo, tang suma total na, keng biyeta mo po, dapat ing silbi, eya mo po tang anak. Ing silbi, agyang po tang mawala biye, panamdaman mo yung pali. Bali po niyang makadestino ko pa keniking Holy Rosary, malambat na. Yung kaya pupunta lang ko rin kaluguran ko magtinda nepo kanita. Pota po nga kami nepo kanita, lalabas anyang maglibing lapaking kutkut, ne? Labas do puring mete, king nepo mart kante. Adwala mo sasabihan ding tao, detang magtinda ka rin. Potang labas danoring mete. Muna po, kutang ninong mete. Siyempre, datami kiba, ikayi mete ne, aro sayang mete ne, kaganakana pa mo. Diba? Damdaman tamo ito. O kaya potang po, ngayon, puntalan nyo ka rin puniraryan eh. Itapong masakit itang kadwara sa sabihan. Nanit ang kadwarang sabihan, ninong mete, ay ikayi mete ne, ay mapnamo mete ne, lamaran niya ito. Anyabin po ngayon, tanam takeng puso tamo, pota kayang akong idalandang papunta sementeryo, nasabihan na rin tao. At nung ing debosyon mo, mayap ya ka nga po mamakalulu, at mayap ka rin para mong tao, balo mo na yung manura. Sayang meteya. Ngayon, nung bisa kang maging lamaran, sundo-sundo mo yung biya mo ngayon eh. Bang kanita po, tang ikay mate, sabi mi, mapna mo metene. You do not bring fire. Nya, apong mo pa makalulu, anyadwan mi po ngayon eh. Palablaban mo yung puso mi, banting upayang masilablaring tao, kingkekang lugod, kingkekang ganaka, kingkekang pakalulu. Amen. Talakad tampo. Ikristo nga nang sinabi king Ebanghelyo, dinatangkong magdalang pamisagsagan kapayapan, buri ng sabyan ning bayong kautusan ning lugod, pamikakapatad, puwersan na ing sama, ketasan, kay muta nating sablang makataong pamikasala, banipakit na ing kayang sarili, king pamanyalang sangking bayong kautusan, nga tamong manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Gino, pakiramdaman mo ing panalangin mi.
Para king Santa Iglesia, mipasiknangan niya sana, king pamanimuna na king pangapawi ning pamisagsagan, pilatan ding sablang denominasyon Kristiyano, ipanalangin taking Ginoo. Gino, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para king Santo Papa, Francisco, mamunga sanang dakal, ing pamaglakbena, karing miyayaliwang bansa, apisan metong noring ating pamisagsagan, at apayabot karing dakalataw, ing lugod ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Gino, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing mitutunggali, king larangan ning politika, para tila sanang maging tapat, at ema nira king pangatao, ring karelang kaligligan, pauli namo ning kaburiandang magwagi, ipanalangin taking Ginoo. Gino, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing sablang pamilya at komunidad, ay ating pamisagsagan, ing balang miyembro tanggapan na sa ing aliwa, antimo nung makananuya, kambening lugod at pamanupaya, ipanalangin taking Ginoo. Gino, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para kaya katang misasan metong king lugod ng Kristo, manatili ta sanang tunay Kristiyano, may bibiling kondisyon at angganan, king kaya katang lugod, pamikakapatad, ipanalangin taking Ginoo. Gino, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngeni adwan tamo ing sarilitang kapagnasan. O Diyos, sa mayupaya at lukang persona ang matalik pangabuklod king metong mong Diyos, dapat gagalang at dudugod king metong at metong, pagkalubong atok yan mi ing kekang alimbawa, itiadwan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen.
Manalangin kayo kapatad, baning kaya katamong daon matanggap yara paning Diyos, pang mayupayang tutu. Tanggapanes saning ginuiting daon karinggamat mo. King ikapuri at kaligaya ning kayang lagyu. King kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Ipamimiglalang bustan mong iting pamagayin king kaligayan ning kekang lagyo padalisayan na kami at iatad king bielanganga. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili ake kayo. At keka Yat antimurin. layo na ring puso yo. Makayat nano, King Gino. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matuli. Tuneping marapat at matuliding pasalamatan dakang parati at numang karinoy pa Diyos king alunganggat lubos mayupaya kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi ya ing kekang amano king kapamilatan na lelangan may metuyatu ya ing talapangabos sa tinubod mo ba ni kabus na kami. Inyasat kapamilatan ng Espiritu Santo mi katawan niyang tawat mi bay king Birhen Maria. Ti para na yung banal mong kaburian ban italakad na yung metong banalabalayan para keka. Inagpanoring gamat na king krus ban sintanganing kamatayan at ibulalag na yung pamanyobling miye. Ulinita, kambering sablang koro ding anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe kingalang tuknang dang pamamiya kapurian keka at ngaming magkanta. Tunay kaping banal oy pa ikaing panibatan ning sablang kabanalan. Udinita pagpadalan pumi pabanalan mo sa areting ayin king espiritu mo. Ban para kay kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Payo yami daon kusang lub king pamaylas at kamatayan. Kinmuan na yung tinapay at pepasalamat siya keka. Ti rasone binyene ka rin kayang alagad at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti yung kanakong katawan, ami daon para kay kayo. Makanyan mo naman, kaibat ng ngapunan kinuha ng kalis, pasibayi ang pepasalamat keka at binyening kalis karing kayang alagad at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minom ko kaniti, iti kalis ning kanakundaya. Ing dayaning bayo at talanganggang tipan na mibubu para kekayo at para karing sablang tao, ban ketami patawaran laring kasalanan. Taptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan.
ni gaganakan mi oy paing kamatayan at pangasubli ng mebya ning anak mo daraon mi kaya kay ting tinapening biating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepaliran mo kaming talakadarapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo kami ang sanang misulusulu, hingga taon at daing Kristo, tipunan na kaming ating metong ng Espiritu Santo. Kada kami ay paing sa iglesia mong makalaganap kay Meto Yato, mamiganap yung lugod, gamitin kaya kami Papa Francisco, kaya kami Arzobispo Florentino, at ding sa belang pari. Kada kanmula naman, ding kapatid may pepainaon at mananayin sa beling miye, at isa belang miyangon na biye, tanggapan mo sana, yung maligaya mong ngarapan. Pakalulon mo kengan, gawon mo keng karapat dapat yung magkamit, king biye alang angga, kaya benwa na Virgen Maria, ay indunin Diyos sa nuseding apostol, ading sa balamong santo at tinupad, king malmong kaburian ng kakabaning panahon, puriyan nakat paligayan ng kapamilatanang Hesu Kristo, kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya ipang mayupayang tutuk, kagom ning Espiritu Santo, pupurianda kat parangalan, manggaman, King alangangga. Manalangin tamip nung kapanaligan at lugod king ipa, karing amanong tiro ng Jesus kay katam. Ikapos mo kami ginuking sablang marok, madugod mong pagkalubing kapayapan king panahon mi ban king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kami mi kapos king kasalanan, miligtas king kaligaligan, kabang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan, king pamanyatang ng Hesu Kristong kaya kang kaming dalabang apos.
Ginaming Yeso Kristo, sinabi ka rin kang apostoling kapayapan lalakong ko kay kayo, ing kapayapang ko babiya ko kay kayo emo. Sana babalik danting kay kaming kasalanan, nunalawen mo yung kasalpantayanan ning kay kang iglesia, pamayapan mo yung pong bidugan, nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning ginuman na tiriya sa kapilanman kay kayungan. At keka antemorin. Pugayan tala po rin kasiping tam, kapayapan po. Nyo'y kordero ning Diyos, nyo'y milalakok ing kasalanan ning yato, nuan laring mayaus king apuna ning kordero. Gino, ek matampang tanggap keka. Dapot yagkasmeng amano mo, kumayap na ako.
Pastoral Coordinator ng Apo Shrine, ing maganak ka at masipag, i-Brother Bobby Cortez. Bengin ni Diyos po kay katamongan. Kambe na po ni kay katamong Rector, Father Rafi de la Cruz, ang po po ring Apo Rectoral Pastoral Council. Buri tayo pong pasalamatan ing migmi sa tamong ngayon ng Tauling Aldo ng kay katamong novenaryo para keng fiesta ng Apong Mama Kalulu. May bayit siya po ketang September 9, 1959, the only child, yakabud anak na pong Conrado, ang po po Yosemia Gabriel, at linobya po keng pangapari, ay pamagaral keng pangmagpari na keta king University of Santo Tomas Seminary. Megdiko niya po ketang November 1983 at may ordinan bilang pari ketang May 12, 1984. Kaya pong kasalukuyan, akura paroko na ng Lourdes Transfiguration Parish, King LNS Subdivision po. Pasalamatan at palakpalan tayo po, Reverendo Padre Mario Sol Gabriel. Dakal pong salamat, Among Sol. Makanyan mo naman po pasalamatan tala rin maging offerers, sponsors ngayon ng misa ngayon. Rin pong Apo Choir, then pong Apo Volunteer Group, ang po po rin hihos ng Apo, ang po po rin Our Lady of Fatima Crusaders. Palakpakan tala po. At siyempre po, makanyan mo naman, kaya kayo nga pesitagon ngayon ng kabengyan na ini, kaya ni Tauling Aldo na ning novenaryo tamo, dakal pong dakal na salamat po kaya kayo nga. Salamat. Amo Rafi. Bala ko, gisanan mo na nga. Kahit na. Okay, Apong Rafi, mag-birthday ngayon eh. Ating meto nga bagi ay ubalok ang Father Sol Gabriel. Itatang na po, Bisaya naman maging pari. No Cornelino, San Carlos? Mater Boni. Mater Boni. O yan. Bisaya naman pari, o nang namisang kitnan de. Bisa ko naman maging anak ka pari, ana. O yung paninap naman, may ka anak yung pari, o yan. Father Sol. Ano pang balok? Kung balo kaya na, he has this ability to correct you in a very appropriate manner. Itangya kang manasakit. It's a gift. Ako, malari ka nito. Pero at yung abilidad makanyan. Potang atin yung buring payabot ang message, kaya lakwas na something negative, eka manasakit. Balo makanalo ito. Pero that is a gift. Father Sol, magsalita tungkol ka rin maputing buhok kapag maputi na ang buhok ko. Wala nyo, yung paninap ko, aning 75 ko, 65. Isipan mo, yung gap me, kaya nga dua. Yung paninap ko, potang talagang matuwa ko. Sabihan kaya? Kasi, punta kayo mag-interview ko ka rin, kaya nakan, Nano yung eburi ka rin matuwa ako? Kaya nakan. Deta pong lolo mi lola, ay milaburing puntalan. Bakit? Malulunos kami karela. Bakit? Mapula ang mata po. Potang hakit mila. Malulunos kami nga pinagkay, we don't want to visit them. Buri dalang bista no neng itapin na patatugong magsalita la po maklakla pa po bala mo wala nung gawa na. But then there are those na matuwala pero kaila pa full of life. O ita sa pining buri ko. Sana makanyang kupot ang tumuwa ko. Tsaka ito po rin puntalan.
Dakwas na itong tungwa ka, buisit ka. Ha? Karang pari na kaya po tungwa na. Anong kabuisitan? Pero sana po deng teenager, deng kaya nakan, po burida kang bisitan because they see you someone who is an inspiration to them. At yang matuwa na ka. At ilang kakakit kaya ka. Itapin sabihan ng Father Sol, you are full of life. Mitataw ka. You are burning you are burning within you. There is a mukhang lugod na at ilang kakakit kaya ka na burida na potang tumwala maging makanyala naman. Longevity, pero at the same time, adyang matuwa ka, you are a source of inspiration. Diyan potang matena ka, balo ating mamamatay ang maile. Ating ko pong nights kanita, idong, dahil ang balo ito, mitayaken. Idong, baluat ko na yung kayabe. O, tabalo na nung ugali na ngayon, talawin orang mete. O, among, makapusangot siya po, ana. Ikat. Pero naman na kay, among, may liya po itang mete. Talaga ako, lawin ke. Tuto. Ating mete niya, may liya po. Sipan mong mete niya, may pang inspirasyon. Yes, you can. Pero po tang makabusangot ka, na ano, pakremata niya mo. Uling nga ganagan ng lalaw eh. Put makanya niya ini. At yung po kasing mamate, makanya. Mete na makabusangot siya pa. Bakit? Kumimbalo. I do not understand why. Pero ating mete, itang anong kakalma. Very peaceful la. Na kaya makatiman la pa eh. O ito yung panalangin ko, potang tumuwa ko. Buri na naman, matay ang mga yan. Pero ako, itong makabusangot ko, pakiremedyo na ako mo. Kasi, balang sisali, pari ka, lawenda ka nga, makanya. Buri ko, even at the last moment, kitiking yatu, you are a source of inspiration. O yan, ha? So, salamat kay kayo nga, may great ka na kayong 75 kung pang birthday, na sana tumuwa ko na full of life and full of love. Salamat po kay kayo. Salamat kang Father Sol. Alam mo, may gomili ko naman. Tandanan ko itaamong, uli po nga akong mani-bless ka ring mete pari, pota pong yamong ing mate, gusto pong makakremate ya, balo yun na nanya itsura. Manalangin tam. Ipaming malugod kapilan man sana eke magkulang babye kapuryan keka para king kaganapan ning biye at ning kaligtasan na pagkalub mo ke kami kaniting Eucharistia itiadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginum manatili ke kayo. At keka antimorin. Bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupayang tutu, ing Ipa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Umena kayo king kapayapan, bibye, palaging ligaya at kapuryan king Diyos. Salamat, King Diyos.